Fua, mirá esa rubia. Fua, rubia, mi amor, está más fuerte que el sol. Ponemos el 42. Vos te ponés en 4 y yo me pongo en 2. Mirá, gato, con esta Miguel Finde. No, boludo, mirá. Alta teta, ¿no? Unos re globos, sí. ¿No tendrá una hermana para presentar? Y no sé, le pregunto, ya fue hace mundo pagó, ¿vale? Sí, invitamos una par de guachas y fue De una. una re fiestita, ¿no? De una. ¿Qué, gato? Encima que estoy ovulando. ¿Qué onda tu guacha, gato? Ah, boludo, vivimos peleando, está re loca esa piba. Se pone celosa de mejor amiga. Que la conozco de que era así, boludo. Nos criamos juntos prácticamente. Pero vos te la... Sí, pero... reforzamos la amistad nomás, pero ya fue, o sea, ahora no. Se me pegaron los labios, gato.